Sigues poniendo el papel higiénico sobre el tanque del inodoro o colgado en un clavo. Mira lo que puedes hacer con una sola tabla de pino. Primero corta la tabla por la mitad y haz estas marcas con un recipiente. Lo importante es hacer el molde igual al del video. Lo corté todo con una sierra de calar y quedó bastante bien, y por supuesto aproveché para lijar las tablas para que el acabado fuera de primera calidad. Luego lo ensamblé con pegamento y tornillos y el resultado fue este. Y si te gusta este tipo de proyectos útiles y fáciles de hacer, te recomiendo descargar la Biblia del Maestro Carpintero. Ahí vas a encontrar cientos de ideas como esta con planos, medidas y el paso a paso. Toca el enlace que está en mi perfil para adquirirla. Y así fue como quedó. Incluso le apliqué aceite mineral para preservar la madera. ¿Pero qué les parece? ¿Quedó bien? Dime en los comentarios cuánto estarías dispuesto a pagar por algo así. Vale $10. Deja tu calificación del 1 al 10 para este proyecto.